Промышленноҫ тата хими кластерӗсене кӑҫал Раҫҫейри суту-илӳпе промышленноҫ министерствин реестрне кӗртмелле. Ку йыша лекни пӗрлешӗве кӗрекенсене федераци хыснинчен хушма тӗрев илме, республикӑн экономикине аталантарма май памалла. Кун пирки Чӑваш Енри экономикӑн тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Дмитрий Краснов массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсемпе йӗркеленӗ пресс-конференцире пӗлтерчӗ. Промышленноҫ ипотеки ҫӗнӗ тӗрев пӗлтӗр кӑна ӗҫлесе кайнӑ. Унпа республикӑри 19 пӗрлешӳ 1 миллиард та 700 миллион тенкӗлӗх усӑ курнӑ. Иртнӗ ҫулта Чӑваш Енре икӗ ятарлӑ инвестици килӗшӗвне ҫирӗплетнӗ. Ун шайӗнче пӗчӗк тата вӑтам хӑватлӑ тракторсем кӑлараҫҫӗ, водород перекиҫне хатӗрлеҫҫӗ. Паянхи куна 195 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. 2030-мӗш ҫул тӗлне вӗсен шучӗ ҫиччӗре ҫитмелле. Чӑваш Республикин социаллӑ тата экономика аталанӑвӗн ятарлӑ программипе Ҫӗнӗ Шупашкарта тата Патӑрьел тӑрӑхӗнче индустри паркӗсен строительствин пӗрремӗш тапхӑрне вӗҫленӗ. Кӑҫал ӗҫе малалла тӑсӗҫ. Туризм та тимлӗхре. Ку тытӑмра 4 пине яхӑн ҫын вӑй хурать. Туризм тата индустри тараватлӑхӗн наци проекчӗпе Чӑваш Республикине 308 миллион тенкӗ ытла килнӗ. Унпа хӑнасене вырнаҫтармалли модульлӗ ҫуртсем ҫӗклӗҫ. Кӑҫал палӑртнӑ наци проекчӗпе республикӑна тата 52 миллион тенкӗ ҫитмелле. Ӑна туризм инфратытӑмне аталанма, шыва кӗмелли вырӑнсене хӑтлӑлатма тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеме ярӗҫ. Ку йышра вӗри мунча, ӗлӗкхи техника тата ҫӗршыври халӑхсен юрӑ-кӗвӗ фестивалӗсем. Цифра хатӗрӗсем те вӑй илсе пыраҫҫӗ. Ҫынсем социаллӑ пӗлтерӗшлӗ пулӑшусен 80 процентне электронлӑ мелпе илеҫҫӗ. Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Павел Ритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.